Lakini ntokonyora omonto okoreta amadharau ase abagusii bande omanye goteba ng'a tobe amo. Omweshimiwa Simba Arati gavana nere inche manyete konya okorokwa espokesman y'omogusii indi arusetigwo. Moraansa bono gavana ni espokesman oake richiko na abanto. Abagusii mbamoruseti. Ororoba nkwa nkwa nkwaonia ayao. Mwaretire oyonde mokomoroka espokesman y'omogusii igo nari mogotobeka amo. And this is why I'm saying eki ntenenerete neserekari ere oo bono, tari lasima ng'a eserekari egochi koba oo anytime neria otagete. Inche nararereti William Ruto kura, namoakerete kura, but nere president ye Republic of Kenya. Tiga twegerie abanto baito bamanye ng'a tari kera engaki oratware omonto oo okorokwa oyo oo ase eserekari, but twara enchera yogokora egasi noyore ororo Oikerie abanto bao ebinto biria bagochorete okore. And that is all I'm saying. In fact, aba nabasani bane, ekero bakogenda buna bagenda bakang'ongora aria shivling ng'a ndwe ororo, bare eparty yane, babegete chianga chi'eparty yane, bagotumia chibesa chi'eparty yane, bamanya gontebia ng'a bono, bono rusia oyo ororo, nkobancha sana, egekogera inche nimanyete ng'a eserekari nere oo bono. na William Ruto nere president mpaka epresident ende yatianigwe there is nothing you can do about that na inche maete nagasomire finance iga iga korwa egesa igo ngogotebi ng'a ebinto mbire oranyare gochenchia na ebinde mbire otanyare gochenchia gwansera bono mpaka 2027 togochenchi bopresident bwa Kenya igo tiga kobochenchi bono buna ngotebia abanto echiro yaito miruka iga ekoigora rituko ria Jumatano eh, maeri yaigora rituko ria Jumaine tokoira chiombe chiao miruka ekero chireta igoiri ng'a nario ogotebia abanto ng'a nobwate chiombe igaa ira eng'ombe y'obopresident Echiiro egocha koigorwa 2027. Totaraika abwo, baminto, tiga gotorusia mogondo, tiga gotorusia mogondo, tiga gotorusia kiage, tiga gotiga ebudget eye yaansire korosigwa o 5 trillion shillings ng'a abagusii barike asara, ng'a nase esauri eye yaito ngocha ere 2027 eyio barongero, Mheshimiwa I Mogaka, don't agree you, with you. you've, you've taught us finance. I, I- thought government and budget should function according buna yarosigu tari ng'a according historic siasa. It is according to buna bunge yaetirie na Eh, bunge so that- majority that it doesn't na matter who majority- supporting. na majority is with the government of the day so you either join them Fair Or distribution suffer. of resources nento kere ase katiba. it is very fair that the majority rules yeah Okay. Yeah, the majority Nyanchire- will have their way. Nyanchire That is how tukorera fair abo. it is. If you are the Eh. minority, you will make your noise here and you will go home. You will go home with nothing. Eh. And uh, at the moment, that is why I'm saying ng'a abagusii mobaise kona koreta amabirira abosa kura nchiyo chiaikire And I have explained But elsewhere. echi mokorari chia UDA chiro chinchiri chi. Ekia UDA ne party eria Tutamu ne erobisi. tutamu ne chikura chire chia tutamu. Tutamu enagotebia ng'a eyio ne pin yogotoma chibesa chia Kenya Oh. chia amagenderero. Igo ekero togoika Igo taiyo tutamu. ekero Ne pin. waya inche nomonto o tutamu tutamu chiane nechie president yane chirochio nachi chigokora egasi bono mpaka 2027 na inwe ororoba Just to- manya ng'a omonto ore president igo tobebekaine are moturogoro babwateranete na abanto bare matu- magoro Lawrence, maate omanyete- in fact barongo This man, agokwane omojumbe oyo agokwana mo- agokwana sana. igo Mm, okay. igo agokwana ekegere Nachera buna agabu, omogere nachera nabagere agabu, nabo babwate nachera eserekari agabu. aye ebarongo Just genda listen, otumie please, ekegere keria be- be fair. otebie abagere baria bare eserekari Basokie ebinto bigende bomachoge, bichiche gusii, Be- be- nari torakonye egesaku. Bwata mheshimiwa Barongo. Ase chingaki echi, kende gionsi togochi konyora korwa ase eserekari eye nekiokoayereria ko neutralize influence ya Fred Okengo Matiang'i ime ya Gusii. Igo togetirie. Because mbiana gokorwa emiaka ene, inki bono bigochi gochaka gokorerwa? Lawrence, amasikani tobwate bono rero Kenya engima, nase eng'encho omwana oyo ominto Nyasae omo- omoya- omoya- omoanointiri, omoyakire amabuta, otebire ng'a ase chingaki echi omo- omo- omomura one naye totagete onyare kobwata aspirations chi'egesaku kiaino. Okay. Thank you very much. Mbuya mono. Mbamosareri kura bono. Enyinge tekoa obwoba. Pan 9M91 nembusuro y'ebituma egokwenekeria. Gatwegerie abanto baito bamanye ng'a tari kera engaki oratware omonto oo okorokwa oyo oo. ase eserekari but twara enchera yogokora egasi noyore ororo Oikerie abanto bao ebinto biria bagochorete okore. And that is all I'm saying. In fact, aba nabasani bane, ekero bakogenda buna bagenda bakang'ongora aria shivulingi ng'a ndwe ororo, bare eparty yane, babegete chianga chi'eparty yane, bagotumia chibesa chi'eparty yane, bamanya gontebia ng'a bono, bono rusia oyo ororo, nkobancha sana, egekogera inche nimanyete ng'a eserekari nere bono. na William Ruto nere president mpaka epresident ende yatianigwe there is nothing you can do about that na inche maete nagasombire finance iga iga korwa egesa igo ngogotebi ng'a ebinto mbire oranyare gochenchia na ebinde mbire otanyare gochenchia gwansera bono mpaka 2027 togochenchi bopresident bwa Kenya igo tiga kobochenchi bono buna ngotebia abanto echiro yaito miruka iga ekoigora rituko ria jumatano Eh, maeri yaigora rituko ria Chumaine. Tokoira chiombe chiao miruka ekero chire taigoiri, ng'a nario ogotebia abanto ng'a nobwate chiombe igaa. Ira eng'ombe y'obopresident echiiro egocha koigorwa 2027. Totaraika abwo, baminto, tiga gotorusia mogondo, tiga gotorusia mogondo, tiga gotorusia kiage, tiga gotiga Ebudget eye yaansire korosigwa o 5 trillion shillings ng'a abagusii barike asara ng'a nase esauri eye yaito ngocha ere 2027 eyio baronge ero Mheshimiwa I Mogaka, don't agree you, with you. you've, you've taught us finance. I, I- thought government and budget should function according buna yarosigu tari ng'a according historic siasa. It is according to buna bunge yaetirie na Eh, bunge so that- majority that- it doesn't na matter who supporting. na majority is with the government of the day so you either join them Fair Or distribution suffer. of resources negento kere ase katiba. It is very fair that the majority rules. Yeah. Okay. Yeah, the majority Nyanchire- will have their way. Nyanchire That is how tukorera fair abo. it is. If you are the Eh. minority, you will make your noise here and you will go home. You will go home with nothing. Eh. And at the moment, that is why I'm saying ng'a abagusii mobaise kona koreta amabirira abosa kura nchiyo chiaikire. And I have explained But also. echi mokora chia UDA chiro chinchiri chi. Ekia UDA ne party eria Tutamune erogisi. tutamune chikura chire chia tutamu. Tutamwe nagotebi ng'a eyio ne pin yogotoma chibesa chia Kenya Oh. chia magenderero. Igo ekero togoika Igo taiyo tutamu. ekero Ne pin. waya inche nomonto o tutamu tutamu chiane nechie president yane chirochio nachi chigokora egasi bono mpaka 2027 na inwe ororoba Just to- manya ng'a omonto ore president igo tobebekaine are moturogoro babwateranete na abanto bare matu- magoro Nawe mate soma ye- in fact barongo This man, agokwane omojumbe oyo, agokwana mo, agokwana sana. igo igo agokwana ekegere Nachera buna agabu, omogere nachera nabagere agabu, nabo babwate nachera eserekari agabu. aye ebarongo Just Genda listen, otumie listen. ekegere keria Be- be fair. otebie abagere baria bare eserekari basokie ebinto bigende bomachoge bichiche gusii Be- be- nari torakonye egesaku What mheshimiwa Barongo. Ase chingaki echi, kende gionsi togochi konyora korwa ase eserekari eye nekiokoayereria ko neutralize influence ya Fred Okengo Matiang'i ime ya Gusii. Igo togetige. Because mbuya nagokorwa emiaka ene, inki bono bigochi gochaka gokorerwa? Lawrence, amasikani tobwate bono rero Kenya engima, nase eng'encho omwana oyo ominto, Nyasae omo omoya omoya omoanointiri, omoyakire amabuta, otebire ng'a ase chingaki echi omo omo omomura one naye totagete onyare kobwata aspirations chi'egesaku kiaino. Okay. Thank you very much. Mbuya mono. Mbamosareri kura bono. Enyingete koa obwoba. Pan 9M91 nembusuro y'ebituma egokwenekeria.